Afristab varastada moosi. Ema isa nurgas nukras nikkuvad. Nemad kasutavad kaheksandat poosi. Ema silma peast on välja tungivas. Nemad kasutavad kaheksandat poosi. Ema silma peast on välja tungivas. Kus kurat trügib, küsib ema laisalt nurgast. Pioneeril plärtsti maha kukumasi purk. Ta läheb koolimajja silitama siili, sest selle tarvis kodus puudub elav nurk. Ta läheb koolimajja silitama siili, sest selle tarvis kodus puudub elav nurk. Pioneer safristab varastada moosi, ema isa nurgas nukras nikkuvad. Nemad kasutavad kaheksanda poosi, emal silmad peast on välja tungimas. Nemad kasutavad kaheksanda poosi, emal silmad peast on välja tungimas.